Croeso. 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 Conwy. Mae Conwy yn un o drefi harddau Gogledd Cymru. Codwyd y gastell gan Edward y Cyntaf rhwng 1283 a 1289. Mae'r dref wedi amgylchynu gan yr afon Conwy sy'n llifo am 27 milltir o eithafiad yn Nyffryn Conwy. Mae'r dref yn llawn siopau a busnesau lleol. Prif atyniad arall yw tŷ lleiaf Prydain sydd ar y cei. Mae Conwy yn llawn bwytau a siopau fish and chips, ond rhaid gwylio allan am y gwylanod.